Kim selam dikiyor. Lay lay benim aynalı porsan faydan gana kimisi faydan geçerman bir kaybam sat kara wine aranın hiç bu sallatacak time aranın hiç çürgün sol arasında yık. Assalamu alaikum armısızlar. Ardahta STV channel'en bebaptı YouTube arnasının traktı körermendere. Bugün 22-ci Kantar 2023 yıl Türkistan qalasında Altınbulaq avtokölk bazara. Bazarına kelip jatırmız kölükler. Sarılımğa çıkkan 2019 yılı Argus avtokölke 1-6. Kekev Kazakstan dekeken. Jağdayı jaqsı körünüsü. 6,5 milyon, 6 milyon 500 bin tenge bortun tölü benzin. Uyal telefonu 8-700-414-21-14. Uyal telefonu havalasuğa olup 2019 yılı çıkarılan Largus avtokölügü. Neki 6 orındıktı kölük, 7 orındıktı kölük. Kölük jürgüsümen kosalgan 7 орындык. Келесі Audi тіркеу Қазақстан қырыл түсі екен, түсінейді 88 жылы шығарылған 88 гур бар 1.8 инжектор 850 мың теңге шұғыл сауда деп жазылған екен. Ұялы телефоны 8705-884-23-44 телефонына хабарласуға болады. Келесі көлік Opel 93-ші жылы шығарылған 2 қозғалтқыш отын түрі газ бензин дейді. Міне көрінісі 1 миллион 300 мың теңге келісім бар. Ұялы телефоны 8705-884-23-44 ұялы телефонына хабарласып анық қанығын білуге болады. Мінекей келесі Opel, арзан Opel іздесеңіздер, мінекей 850 мың теңгенің көлемінде саудасы бар дейді, 850 мың дейді. 91-ші жылғы 1.8 автомат. Телефон сұрап кетеміз. 850 мың теңгелік Opel. Ассалам алейкум. Телефон айтып өсіңіз. 37 126 79 83. 79-83 мінекі телефонына хабарласуға болады. 21-14 түсі ақ дейді. Жылы қанды? 12. 12-ші жылы шығарылған. 1.5 болады бұлар. Механика. Кондиционер орнатылмаған ғой негізі. Кейбіреулерінде бар екен достарым. Қанша деп отырсыз бағасы? 2,5 миллион. Телефон айтып өтсеңіз. 8700-171-2071. 2071 мінекей. Телефон алдық. Жағдай жақсы екен. 2,5 миллион теңге дейді. Қызығып жатсаңыз да телефонға хабарласуға болады. Орындығы пакет оратылған, іші салон таза, сілтілген, кемшесі берілген. Жалпы мінесін кетесін 2,5 миллион теңге. 14. 21-14. Старик сатылды. Шананы бояуларды, міне лактар көшкен кішкентай бояулар қажет еді. Тұқымбай Starex 2001 жылы шығарылған 2.4 отын түрі дизель дейді. Механика 1 миллион 700 мың теңге. 8705-716-86-74 1 миллион 700 мың теңге. Көрермендер, 1 миллион 700-ге Starex іздеп жатсаңыздар, алуға болады саудасын жасап. Шанақтарында азынаулық жұмыстары бар. Мінекей мынау ескі кішкене майысқан. Саудасын жасауға болады. Келесі мына жерде тұрған Nexia автокөлігі 2009 жылы шығарылған 1 миллион 300 мың теңге дейді бағасы. Ұялы телефонда 8705-437-0071 2009 жылы шығарылған. Келесі Nexia Daewoo автокөлігі тіркеу Қазақстандікі. 97-ші жылы шығарылған көрінеді.
шанагында майыскан жерлер жок экен. Доңгалак менен протекторлор жаңа 1 400 000 теңге баасы. Саудасы бар дейт. Уял телефону 8777-917-0317 уял телефону саудасы болгон. Бирдебес. 8 клапан дейт. Чыкпайк мына механика. Жакшы берекесин берсин. Nexia Devo avto kölügü kümüs tüs tirkeu Qazaqstandik eken bir jağday jaqsı mineki aynaldıra bir tüsüp keteyik artkı bamperinde mine biraq boya köşken yer bar eken mina jılı 12 jılda 1.5 bolar e 1.5 anday komplektasiyası kanday komplektasiyası bazovskiy ma bazovskiy ma gur var go Gur? Yeah. Jok kondisyoner var. Gur jok kondisyoner var eken. Bagasy kaçta bolsun? 1.8. 1 800 000 teңге. Соңғы баға 1 800 000 дейді аға. Телефонды айтып өтсеңіз. 8778. Иә. 521 5194. 5194. Қызығып жатсаңыздар, айтылған жаңа ұялы телефонға хабарласуға болады. Бірақ жағдайы күміс түс керемет екен. Көз тартарлықтай. Волга келген екен. Қазақстандағы газ 3105 дейді, люкс дейді. 2008 жылы сатылған. Мотор 406, пробег 87 000 шақырым жүрген екен. Полный комплектация Волга дейді. Бағасы 3 400 000 теңге келісім бар. Неге сіз? Бүгісіз ба? Телефон сұрайық. Полный комплектация жағдайы жақсы ағайындар мін жоқ салон таза ассалаумағалейкум нөмірі айтып жіберіңізші телефон нөмірі 8778 182 2794 2794 мінекей ұялы телефон алдық көрермендер полный комплектация міне жағдайы ләлә десек те бола береді мына бір старексті түсіріп кетейік түсі ақ жұмыстарды қажет етпейді механика 2.5 дизель дейді 2003 жылы шығарылған бағасы 3 200 000 теңге StarX-ның егесі бар ма екен StarX сіздер егесі жоқ сау егесі жоқ бірақ ақпарат үшін 3 200 000 теңге телефон сұраймыз дегенбіз мына бір матизді көріп кеттік шевролет шевроле матиз ассалаумағалейкум жылы қандай 13 қанша деп жатсыз ба 2.5 миллион иә автомат екен шақырым көрсетіле ма пробег 99 мың шақырым жүрген телефонды айтып жіберсеңіз көрерміз 2 526 060 060 көрермендер телефон алдық бастысы осындай автоматты матиз деп жүрсеңіздер жаңа ұялы телефонға хабарласуға болады түсі ақ екен пакетпен тұр 99 мың шақырым жүрген жүк көліктерін де түсіріп кетейік арасында 2006 жылы шығарылған мінекей алдыңғы бамперінде жұмыстарды аздауды қажет етеді бірақ бұның жұмыс істеуіне еш кедергісі жоқ бірде бір қозғалтқышы дейді отын түрі бензин бағасы 2 миллион теңге ұялы телефоны 8776-397-1861 ұялы телефонына хабарлассаңыздар мінекей осындай жүк көлікті алуға болады көрермендер Волганы да түсіріп кетейік бұл кезінде біздің қалталы азаматтар ауқатты азаматтар бастық бай шонжарларымыз мінген көлік бұл әрине қазір ретро жағдайы жақсы екен көрінісі керемет газ жылын сұрап кетейік ассалаумағалейкум ассалаумағалейкум жылы қандай екен 2003 жылғы қанша болады бағасы сатуға бағасын айта салыңызшы 2.5 миллион теңге
көрермендер ұялы телефонын айтқан жоқ, бірақ дегенмен қызығып жатсаңыздар, бағасын сұрадық, 2,5 миллион теңге. Мінекей осы Волга-ға көлік. Nissan Maxima, объем 3, иә, қозғалтқыш 3. Иә, 95. 95 жылы шығарылған қозғалтқыш 3. А, 3 деп асып қой, иә. Бағасы 2 миллион 200. Бағасы 2 миллион 200 келсін ба? Иә, бағасы 2 миллион 200 мың дейді. Кондиционер бар ма? Кондиционер бар, иә. Кондиционер бар. Механик, автомат. Автомат. Автомат, иә. Шақырым білесіз ба? Жүрген шақырым. 615. 615 мың шақырым жүрген дейді. Бағасын көрдіңіздер, 2 миллион 200 мың теңге келісім бағасы бар. Қызығып жатсаңыздар, телефонды айтыңыз. 747-203-7008. 7008 көрермендер. Мінекей. Бірақ айналдыра түсіріп кетеміз. Nissan Maxima іздеп жүрген ағайындар болатын болса, қозғалтқышы 3 дискісі, мінекей, титановый. Қызығып жатсаңыздар, алуға болады. Мінекей, көріңіз. Lexus кроссоверлері сатылымға шыққан 99 жылы шығарылған, отын түрі газ бензин дейді. Бағасы 5 миллион 200 мың теңге, қозғалтқышы 3. Ұялы телефон 777-402-6879 ұялы телефонға хабарласуға болады. Мына кроссоверге қызығып жатсаңыздар ағайындар, айналдыра түсіріп кетейік. Алдыңғы айнасында сынған сызықтар бар екен. Дегенмен шанағында ешқандай мін жоқ. Осындай көлік іздеп жатсаңыздар, хабарласуға болады. Ұялы телефонды айтып кеттік. Көрермендер, Газель сатылып жатыр. Газель шұғыл сауда, ресейлік тіркеудегі көлік. Жүк таситын 2004 жылы шығарылған, иә? Литан мотор, газ бензин. Қозғалтқыш күші қандай? 2-де 7. 2-де 7. 2-де 7 дейді. Литан мотор 406 дейді. Иә, отын түрі газ бензин, иә? Бензин, газ бар. Газ орнатылған. Мінекей жүк көлігі бағасы қанша? 1 миллион 700 мың теңге келісім бағасы бар көрермендер. Газель іздеп жүрсеңіздер, телефон кішіне айтып жіберсеңіз. 747-786-7070 ұялы телефон. Көрермендер, ресейлік тіркеудегі мінекей газ ел автокөлігі. Хабарласуға болады. Көрермендер, осымен азына олақ біздің автокөлік базарындағы түсіріліміз аяқталды. Қазір бір шұғыл түсірілім болайын деп жатыр. Осы автокөлік базарынан кейін мал базарды келесі аптада шығарамыз көрермендер. Бүгін Омар Жәлел ағамыз Түркістан қаласына ат басын тіреген екен. Сол кісінің кездесуіне қазір бейне түсіруге табан тірегелі отырмын ағайындар. Көлік базарын көрсеңіздер, лайк басу ұмытпаңыздар. Бұдан кейінгі шығарылым Омар Жәлел ағамыздың Түркістанға келіп жасаған сұхбатын бейне баян ретінде, бейне сюжет ретінде сіздерге ұсынатын боламыз. Біздің әрбір видеоға лайк басу ұмытпаңыздар. Біз сіздермен біргеміз, біз сіздермен қоштаспаймыз ағайындар.